أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋ silaamoolu, ka ali bee kontoŋ. Kontoroo koolaa, n naata le bii fanaŋ n na walaadaa ti, meŋ mu Alkuraani fasaroo ti Mandinka kaŋo to. Bii n be suura meŋ dati la, wo le mu Suuratu Ruum. Ruumunkoolu, fasarilaalu bulu walla lonnaalu bulu, i lonta nuŋ salafolu fanaŋ bulu, ɲiŋ tubaaboolu meŋ be i kono jaŋ, ɲinnu mu Ruumunkoolu le ti. Kaatu i ye maraloo ke nuŋ, wo tumoo mansayaa, i be mansayaa la, i keta moolu le ti nuŋ i ka Tawraata kitaaboo nooma aniŋ Injiil kitaaboo. Ahlul kitaaboolu. Yoo, ɲiŋ Ruumunkoolu, i be maraloo la. Yoo, i ye ɲiŋ suura kumandi ite le too la. Muŋ ne ye a tinna i ye suura kumandi i too la? Kaatu ɲiŋ suura be dante la tumoo meŋ na, Farisinkoolu, Faris be miŋ to le, wo tumoo Iran be daameŋ saayiŋ, Faris be nuŋ wo le tumoo. Yoo, Byzantine, Romunkoolu be wolu to, ɲiŋ jamaa fuloolu, wo tumoo itelu la soojaaroo siyaata, itelu la kele jooraŋo siyaata, itelu le mu wo tumoo moo si a fo super power ti. Silaamoolu lafita nuŋ ahlu kitaaboo ɲinnu ye gaɲee. Kaatu muŋ ne ye a tinna, kaatu niŋ i la kuwo suutata ɲoo la le. Kaatu n na diinoolu bee, daamuta dulaa kiliŋ ne be i bee la, a naata tara i naata fata. Wo le mu nabiyomoolu la diinoolu lemu. A naata tiɲaa i bulu le. Bari ɲiŋ Farisinkoolu, ɲinnu ka diŋ baa le batu. Aniŋ soninkeyaa niŋ kuu toomaalu bee, i niŋ silaamoolu, wolu maŋ diŋ kuu la. Yoo, bari soninkeolu meŋ tarata Makka, aniŋ soninke koteŋolu, wolu fanaŋ be natariŋ, wolu be kanuriŋ ɲiŋ na, Farisinkoolu ye gaɲee, i ɲoŋ jalaŋ batulaalu. والكافرون بعضهم أولياء بعض. Kaafiroolu, i dammalu mu kuu keɲoo ti, itelu le ka ɲoo teeriyaa. Ɲiŋ suura fanaŋ be mujizaatoo le dii la jaŋ, kabakuu baa, nabiyomoo sallallahu alayhi wa sallam meŋ kibaari. A ko keloo keta Romunkoolu aniŋ Farisinkoolu teema. Bari i ye Romunkoolu noo, i ye i la bankoo dulaa baa muta i la. Bari Alla la kiilaa naata a fo i ye ko Allahu taala ko Romunkoolu be sayiŋ kaŋ gaɲee la le, i be gaɲee la le, i be Farisinkoolu noo la le. Fo a ye waatoo fo a la. Wo waatoo wo le mu ka bo sanji 3 ka taa fo sanji 10 kono. Romunkoolu be Farisinkoolu noo la, aduŋ wo maŋ naa baayi, silaamoo jamaa tarata baluuriŋ wo tumoo, i naata wo je, komi aniŋ soninkewolu doolu fanaŋ tarata baluuriŋ wo tumoo, i naata wo je, a naata tara wo tumoo soninkewolu loŋ bari i naata ke silaamoolu ti, i naata wo je. Ɲiŋ mu mujiza le ti ka a yitandi ko nabiyomoo baa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a la nabiyomooyaa tooɲaa le mu, sikka te jee. Allahu taala ɲiŋ suura dati fanaŋ harafoolu le la, alif lam mim. Mansa Talla ko ghulibatir Rum, i ye Romunkoolu noo keloo la, jumaa le ye i noo, wo le mu Farisinkoolu ti. Biriŋ i keleta, Romunkoolu i foota keloo ɲiŋ na. Fi adnal ard. Allahu taala ko dinkiraa to miŋ be sootiyaariŋ itelu Makkankoolu la. Allahu taala ko wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Romunkoolu, i la gaɲoo koolaa, itelu fanaŋ bi naa gaɲee la le. Allahu taala ko i bi naa gaɲee la le. Fi bid'i sinin, ɲiŋ sanji dantaŋolu kono minnu bi naa, ka bo sanji 3 ka taa sanji 10 kaŋ. Lillahil amru, gaɲee niŋ foo aniŋ peroo kuwolu bee be Ala le bulu. Allahu taala ko Alkuraanoo kono, tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas. Ka a fo ɲiŋ ne sunanul mudawala. Allahu taala, a la aadoo le mu ɲiŋ ti, a ka a yelema yelema ne. Silaamoolu waatoo doo bi jee ka foo keloo la, ka ke yaamari soosoo ti, bari waatoo doo bi jee Allahu taala a la ɲiniŋ wo ɲaa le, a la sunna le mu ɲiŋ ti, lan tajida li sunnatillahi tabdila. Ala la sunna buka faliŋ, sunnatul mudawala. Naam. Allahu taala ko kuwolu bee be ate le bulu min qablu, janniŋ Farisinkoolu la gaɲee waatoo, wa min ba'du, Farisinkoolu fanaŋ la foo koolaa, Romunkoolu la gaɲewo. Wa yawma'idhin, bari Romunkoolu bi naa gaɲe la le wo luŋ, yafrahul mu'minun, Allahu taala ko liimaaniyaamoolu be seewoo la, kaatu ɲiŋ mu i la natoo le ti, ko i ye Romunkoolu ye Farisinkoolu noo. Kaatu itelu fanaŋ mu kitaabutiyolu le ti, biriŋ i ye keloo ɲiŋ moyi, Soninkewolu naata i ye silaamoolu ɲaawale. I ye i ɲaawale, i ye a fo i ye ko atelu ali la moolu meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ mu kitaabutiyolu le ti, komi atelu fanaŋ be ɲaameŋ, n na moolu ye i noo, niŋ a tara ali la kitaaboo mu tooɲaa le ti nuŋ, ali la diinoo mu tooɲaa ti nuŋ, wo te ke la. Kaatu atelu ko Ala le mu alifaasalaa ti, bari filintiriŋ n na moolu, jalanbatulaalu le mu wolu ti, bari i ye ali la moolu noo. Waati doolu bi jee, moo doolu bi jee, niŋ i ye koleyaa je silaamoolu kaŋ, i si a fo ko niŋ a tara Ala sotota nuŋ, ɲiŋ koleyaa te ke la silaamoolu la. Ɲiŋ mu kuu le ti i maŋ a loŋ. Kaatu Allahu taala ka kuwo ke meŋ kaŋ, joŋ doolu buka a loŋ. I ye wo ɲaawaleyaa meŋ ke la, i jelita i ma, wo ye silaamoolu sunu, wo le ye a tinna silaamoolu tarata natariŋ baake ɲiŋ na, fo Romunkoolu fanaŋ si gaɲe tumoo meŋ na Ala kiilaa ye i kibaari wo la, sallallahu alayhi wa sallam. Allahu taala ko bi nasrillah, wo bee mu Ala la deemaaroo le ti kaŋ de, Ala la deemaaroo kaŋ ne mu an-nasr, wa man nasru illa min indillah. Allahu taala ye wo le fo a la nabiyo moo ye tumoo meŋ na i benta kele biraata ɲiŋ jawoo le. A ko wa man nasru illa min indillah. Deemaaroo ka bo Allahu taala dammaŋ ne yaa. Ate le ka sababoo le nooma, bari deemaaroo ka bo Ala le yaa. Yansuru man yasha, a si deemaaroo ke moolu ye a laɲini miŋ ye, bari sartoo mu meŋ ti, in tansurullaha yansurkum, niŋ ali ye Ala deemaa, a si ali deemaa. Bari niŋ i maŋ Ala faasaa, Ala te ali faasaa la abadan. Wa huwa al-azizu rahim, ate le mu mansa ŋanaa ti kori kuu te a la. A ka neema le a la jondiwolu ma. A ka sababoo sooneeyaa i ye, a si i mantabendi, i si kuwolu ke mennu ye a loŋ ko i si beŋ Allahu taala la maakoyiroo fee aniŋ a la deemaaroo. Allahu taala ko wa'ada Allah, Allahu taala laahidoo le mu, Ala la laahidoo buka tiɲaa. La yukhlifu Allahu wa'da, Allahu taala buka a la laahidoo waali ɲoo yaa. Ka a fo ko Romunkoolu, i be Farisi noo la le, aduŋ i be deemaaroo soto la le, komi a ye silaamoolu fanaŋ bee laahidi meŋ na. Taifatu mansura, niŋ ali be tooɲaa kaŋ, ali be gaɲe la le. Bari niŋ ali be keloo ke kaŋ Araabuyaa le kaŋ, komi Falasitiinoolu be keloo meŋ ke kaŋ, Ikhwanul Muslimin, Hamas, aniŋ a ɲoolu, Al Fatah, ɲinnu be political, i be démocratie boo le koto, i maŋ lafi dawla islamiya, i maŋ lafi wo la, i lafita politikoo le la. Wo le ye a tinna i ye sanji 40 niŋ feŋ ke, i be Alyahuudoolu nooma, i maŋ kuu noo i ma. Bari niŋ ŋaniyoo ɲiŋ be seneyaariŋ, ikhlas, Allahu taala be ali maakoyi la. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, bari moolu fembaa bi jee, i maŋ a loŋ. I ye meŋ loŋ wo kuwo to, a dooyaata baake. Moo fembaa bi jee, i maŋ a loŋ ko Allahu taala laahidoo tooɲaa le mu. I si moo doolu je, i si wo faniyandi, i si a fo ko tooɲaa te. I si a fo deemaaroo te naa, munaafikoolu keta nuŋ Madina, ka ɲiŋ fo ko itelu te jawoolu noo la. Bari sanji dantaŋ doroŋ, i naata ko i ma ko yarafankoo ɲiŋ maŋ tara ntelu bulu, bari deemaaroo ka bo Ala le yaa. Ya'lamuna zahira, kenebaatoo kuwolu moolu fembaa la lonnoo be wolu to, minal hayati dunya, ɲiŋ duniyaa baluwo to. Wa hum anil akhirati, i be baluu ɲiŋ duniyaa kono, bari laakira kuwolu, hum ghafilun, i be lombaliyaa a kuwo la, i be ɲinariŋ a kuwo la. I sondomoolu maŋ tara dendiŋ wo kuwolu la, bari i be dendiŋ duniyaa ɲiŋ kuwolu la, moo fembaa be ɲiŋ duniyaa kuwolu la. I ɲaa be feŋolu meŋ na, ɲaa be feŋolu meŋ na, n si feŋolu meŋ muta noo. Bari amma ɲaa te meŋ na, wo mu kuu le ti wo maŋ suula. Allahu taala ko, awalam yatafakkaru fi anfusihim, fo ɲiŋ moolu i te i miira la baŋ, i be miira la muŋ na i faŋolu to, kaabakuwolu meŋ ye a loŋ ko i be a tara la i faŋolu daaɲaa to, aniŋ i la baluwo to. Kabiriŋ hadamadiŋo daaɲaa, kaabakuu baalu le bi jee. Biriŋ manijii tondoo, fo ka taa bula yiri kunturoo, fo niyo be feelaa to, dindiŋyaa, fo ninkeyaa, ka taa bula keebaayaa ma. Sikke te jee, ɲiŋ mu kaabakuu baa le ti. Allahu taala ko wa fi anfusikum, awalam yatafakkaru, fo olu te i miira la baŋ, fi anfusihim, i faŋolu ko, kaabakuu meŋ be i faŋolu daaɲaa to. ما خلق الله السماوات والأرض. Allahu taala maŋ ɲiŋ saŋo niŋ bankoo dadaa, وما بينهما, aniŋ daafeŋolu mennu be saŋo niŋ bankoo teema, إلا بالحق, fo tooɲaa le kaŋ. A ye a daa tooɲaa le kaŋ. Naam. Ŋa a batu a dammaa, a ye n kotoboo fanaŋ, jumaa le be ɲimmaa ke la, jumaa le be jawumaa ke la. وأجل مسمى, waatoo le be tolaariŋ ate Allahu taala bulu. Ɲiŋ daafeŋolu bee waatoo le be tolaariŋ i la tuwo la, fo luŋ be sii la, luŋ meŋ na ntelu daafeŋolu be wuli la bankoo koto, daafeŋ baa ɲiŋ fanaŋ Allahu taala be yelemandi la. Allahu taala ko i be saŋo niŋ, ويوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. Ɲiŋ banku worowula be a faliŋ na banku koteŋ na, saŋ worowula fanaŋ be a faliŋ na saŋ koteŋ na. Allahu taala ko, وإن كثيرا من الناس, moo feŋ baa, moo feŋ baa, majority, بلقاء ربهم لكافرون. I be balandiŋ ne ko niŋ Allahu taala be beŋ na. Moo feŋ baa maŋ tara laariŋ ko laakira sotota. Naam. Moo feŋ baa duniyaa kono, i maŋ laa ko laakira sotota, i ye a miira a naata baluu duniyaa kono doroŋ a banta. Hani siini a be wo le ɲaama. أولم يسيروا, Ala ko fo i te taama la baŋ, في الأرض, bankoo kaŋ. I la taamoo nafaa ye ke muŋ ti, فينظروا, i ye feleroo ke, كيف كان عاقبة الذين من قبلهم, moolu labaŋo keta ɲaadii, moo mennu ye a loŋ ko i janna tambita. كانوا أشد منهم قوة, i semboo warata i ti, i ye mansayaalu soto, i ye superpower soto, i ye imperial soto, i ye semboo soto. Naam, i ye imperatoriyaa loo, وأثاروا الأرض, i ye feŋ baa loo bankoo kuloo ɲiŋ kaŋ. Naam. I ye bankoo ɲiŋ sene, i ye bankoo siŋ, i ye looroo ke bankoo kaŋ, i ye kuu jamaa ke bankoo kaŋ. وعمروها, i ye looroolu fanaŋ ke bankoo kaŋ, أكثر مما عمروها, atelu ye looroo meŋ ɲoŋ ke bankoo kaŋ, atelu ye looroo meŋ ke, wo le siyaata. Niŋ ali ye Firawuna la moolu juubee sanji 300 niŋ feŋ, i ye meŋ fo, i la buŋo be loo la hani saayiŋ a maŋ boyi. Ntelu niŋ ŋa buŋolu loo saayiŋ, sanji 20 a buka hani futa woto, i si a je a si koto. وجاءتهم رسلهم بالبينات. Ɲiŋ mantoolu meŋ bee tambita, nabiyomoolu, kiilaalu naata i kaŋ niŋ daliila koyoolu. فما كان الله, Allahu taala maŋ ke, ليظلمهم, a si i tooɲeŋ, tumoo meŋ na a ye i halaki, a ye i labaŋ bee tiɲaa. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. I ye baara jawoolu meŋ ke, wo le ye a tinna i labaŋ tiɲaata, i labaŋ keta teŋ. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء. Moolu labaŋo naata ke wo ɲaa le, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye kuu jawoo baara, i la labaŋo keta muŋ ne ti? Labaŋ jawuyaa. أن كذبوا بآيات الله, kaatu i ye Allahu taala kitaaboo le nakari aniŋ a la kiilaalu. وكانوا بها يستهزئون, wo maŋ kaaɲaŋ, i ye jelebontoo ke i ma fanaŋ. Jelebontoo ke kiilaalu ma, i ye jelebontoo ke daliila koyoolu la niŋ kaabakuwolu. الله يبدأ الخلق, Allahu taala ate le daaroo foloo, ثم يعيده, a si daaroo ɲiŋ sayiŋ kaŋ dadaa kotenke, wo maŋ ke a bulu kuu ti meŋ koleyaata. ثم إليه ترجعون, daafeŋolu bee be sayi la Allahu taala le yaa ka taa loo a ɲaatiliŋo la, wo daliiloo mu muŋ ne ti, ka i sara ɲimmaa ɲimmaa, ka i sara jawumaa jawumaa. ويوم تقوم الساعة, laakira saŋo be loo la waati meŋ, يبلس المجرمون, moo mennu ye kuu jawoo ke ɲiŋ duniyaa baluwo kono, saayaa ye mennu tara kuu jawoo kaŋ, wolu bee be jiki la tee la le, ko sababu ti jaŋ moo si kana ɲaameŋ, moo si gaɲee ɲaameŋ. I be jikiriŋ feŋ wo feŋ diŋ kaŋ fanaŋ, i si jiki la tee wo luŋ. ولم يكن لهم من شركائهم, i ye mennu kafundi Ala ma, i be jikiriŋ mennu kaŋ. لم يكن لهم من شركائهم شفعاء. Kanjaroolaa te soto la, itelu ye mennu duŋ i niŋ Ala teema, ko wolu le be kanjaroo ke la ɲiŋ duniyaa niŋ laakira. Wo luŋ, i te kanjaroo ke noo la i ye, i ye kaburoolu meŋ batu, i ye jalaŋolu meŋ batu, i ye karammoo kaari meŋ toolaa, ko wo le be kanjaroo ke la i ye, i te suŋ na, i te sali la, i be doloo miŋ na, i be yaayi la, i be sadakaa daani la wo la dimbaalu ye, ko laakira wolu be kanjaroo ke la i ye. Wo luŋ, wolu te kanjaroo ke noo la i ye. وكانوا بشركائهم كافرين. Wo luŋ, i si a je, i si i baŋ wolu, wo moolu to, wo feŋolu to, i ye wolu meŋ dundi i niŋ Ala teema. I si i koo dii i la. I si a fo Allahu taala ye ko, n keta ɲiŋ duniyaa kono, n buka ɲinnu batu. I si i daa bo i la kuwo to, kaatu ko i ye meŋ jiki i to, i maŋ wo tara i to, wo le ye a tinna i ye i daa bo i la kuwo to. Wa yawma taqumu sa'a, laakira saŋo be loo la luŋ meŋ, yawma izin, wo luŋ, yatafarraqun, moolu be talaa la le jamaa fula. Fa amma allazina amanu wa amilu salihat, jamaa moo minnu tumandita, i liimaaniyaata, i baarata baara ɲimmaa, fahum fi rawdatin, i be dalaɲaalu le to. Wo dalaɲaalu, yiridiŋ feŋo siifaa bee be jee, yuhbarun, i be neemoo siifaa bee kono jee, aniŋ diyaa, aniŋ daama feŋ. Wa amma allazina kafaru, moolu meŋ ye a loŋ ko i balanta tooɲaa ma, i maŋ soŋ tooɲaa muta la, wa kazzabu, i ye nakariloo ke tumoo meŋ na i ye tooɲaa loŋ, bi ayatina, Ala kitaaboo aayoolu la, wa liqa'il akhirati, aniŋ laakira beŋ-ɲooyaa, i ko wo fanaŋ te tooɲaa ti, fa ulaika fil azabi, wo moolu i be i taa la ɲankankatoo kono, muhdarun, i be maabee la. Ɲankankatoo be miniŋ na i la jahannam. Ɲankankata koleŋo, a be i jaatoolu muta la, a be i sondomoolu muta la, a be i hakkiloolu muta la, i te kana la. Jamaa fula, jamaa doo be neemoo kono, doo be ɲankankatoo kono. Alamaa Ala ye n kafu jamaa ma meŋ be tara la neemoo kono. Fa subhanallah, Allahu taala ko, wo to senuyaa ɲanta ka ke Allahu taala le ye, ka Allahu taala senuyandi ka a janfandi naasi mankutoo to, aniŋ ka a janfandi mankutoolu la, kaafiroolu ye mankutoolu meŋ miira a ma. Kaafiroolu ye a miira, i ye jaawuyaa miira Ala ma, ko muŋ ne ye a tinna Ala be a la joŋolu ɲankankati la ɲankankati koleŋ na. Nabiyomoo sallallahu alaihi wasallam, a keta nuŋ niŋ a be suutoo saloo ke la, a la finkondiroolu to a kara a fo ko, wa sharru laysa ilayk. Allahu taala, kuu jawoo te dambe la a la. Allahu taala mu mansa ɲimmaa le ti, mansa baa, mansa ɲimmaa. Wo le ye a tinna Maninka keebaalu ka ɲiŋ fo i la duwaa kono, niŋ i be Ala jaamuŋ na, niŋ i be Ala finkoŋ na, i si a fo ko mansa baa, mansa ɲimmaa. Kaatu kaafiroolu, wolu le ye Allahu taala tuumi wo la, bari ntelu ye Allahu taala tuumi ko mansa tilindiŋo le mu, a tilinta. Aduŋ fanaŋ hinantiŋo le mu ti, balafaalaa le fanaŋ mu a la joŋolu ye. Bari joŋ doolu le ye i faŋ tooɲee tumoo miŋ na, i maŋ soŋ i faŋ majii la, i maŋ soŋ Allahu taala suutee la. Senuyaa be mansa taala ye ka a janfandi naasoo mankutoo la, ko a maŋ a la jondiŋolu tooɲee. Hina tumsun, niŋ tumoo miŋ na wulaaroo siita, ɲanta ka Allahu taala finkoŋ, aniŋ tiloo be boyi la, farata saloolu koolaa, aniŋ saloolu fanaŋ waatoolu koolaa, ɲanta ka wo ke. Wa hina tusbihun, aniŋ tumoo miŋ na fanikewo keta jaŋ, niŋ tiloo be bo la, ɲanta ka Allahu taala finkoŋ a jamaa jamaa, a siyaariŋ. Wa lahul hamdu, tentoo aniŋ kamali mankutoo be ate le ye, fis samawati, saŋ 70 kono, wal ardi, aniŋ banku 70 kono, wa ashiyyan, tentoo be Ala le ye wulaaroo ka taa suutoo kaŋ, wa hina tuzhirun, tumoo miŋ na tiloo bota ka taa bula fo tilibuloo. Tentoo be Allahu taala ye waatoo bee, mansa baa, mansa ɲimmaa, a la neemoo bee kaŋ. Tentoo be a ye ɲaa wo ɲaandiŋ ma, a te juɲata ɲaa meŋ ma. Tentoo be a ye a la daafeŋo bee lajara la. Tentoo be a ye mansa baa, mansa kende, mansa ɲimmaa. Baadiŋolu, m be a bula la jaŋ fo sila koteŋ. Alamaa Ala ye n ke kumoolu moyilaa ti, ka n ke tawhiidoo dunkelu ti, ka n tanka soninkeyaa ma. Kulloo niŋ bankee, ŋa meŋ loŋ jee, m maŋ meŋ loŋ jee, Alamaa Ala ye n tanka soninkeyaa siifaa bee ma. Alamaa Ala ye n tanka bidaŋo fanaŋ ma. A dooyaariŋo warama, ka n janfandi a bee la, ka n ke mutalaalu ti nabiyomoo la sunna la, sunna sahaariŋo. Amin. Alamaa Ala ye n bee mindi a buloo kono, a la daloo ɲaatiliŋo la arijanna kono, ka n ke a la sunna baluulaalu ti. Amin. Wa haza, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.